Tum ke chingsek adim along paklang, kachingsek adim along dei. Non nelitum dam damlo. Oh. Iphrang si aji keme keme ke delo. Non nelitum dam-ik bomlo. Oh, ladak ke kachingsek adim lo. Oh, kali. MRKYF abang lo dak ke. Nungve lo, MRKYF lo. Cheng bomlo. Dak ke piningve ke risomar atum abang ke chepate adim lo. Dak yo guys, dak yo, dak yo. Like, comment, subscribe te dak lo. Risomar atum abang ke chepate adim lo dak ke. Dak lo guys, risomar atum abang ke chepate adim. Dak ho. Single atum abang dak chonghong vet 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 no, dak klang bik bik lo. Yo. Armu ke dopik lo. Yo. Arje keme ta neli phrang dolo, arje kelang lo, neli phi dolo. Dak ke no thengpi lo. Oh, lapu abang ke parking lo. Ta ladak ke general parking le, dak ke sub committee atum si parking lo kaji. Hala ke mai red balloon, sana kasi hala ke gas balloon lo. Yo. Mai red balloon. Bang non balloon tangjar po. Lake sono pe sub committee atum parking adim lo. Jo guys. Non pangjar po la. Yo. Non pangjar po. Laso pangjar adim ke lake no thengpi lo, no thengpi. Aber si do lake. Yo. Okay. Parkang lo non. Chepangjar po la. Ai no thengpi lo. Jo ho Jamli thon. Jamli thon ho pan men paklang man po. Jo, guys. Damdelo dak ke. Paklang delo sol do nang ke. Non nelitum ke ladak pen paklang man po ho. Oi. Yes. Nelitum bungit po, pan ke lo doni ya. Lightning hadi lang. Color change nang miu. Red. Miu lo ya mana? Lovik, ada bang sih. Tum ke Cheleng Thepai along si nai le lo yon, Cheleng Thepai nangpaklang ikpo neli. Lake Cheleng Thepai lo. Oh, lahelo Cheleng Thepai. Jo, Facebook, WhatsApp, Twitter, et cetera, et cetera along hangrap jo, pupu mela hela, dak helo mela puke. Jo, ahok pen mela ason nangnak lo dak abang ke. Jo, chelang lo dak lo, mela ason nangnak lo dak abang ke. Jo, hala ke, Cheleng Thepai lo. Kon tong kangtui ne, netum hupor lo mana paklang ikpo. Cheleng Thepai. Tame athepai ke la-an sose la, laso Cheleng Thepai ke la-an sose. Hala ingtui ta ingtui la. Laso Cheleng Thepai ke do ke lake West. Hello yo, Cheleng Thepai dami tovar lo. Oh, itum. Lake Cheleng Thepai lo. Lapu ta mela dokok jo, lapu ta mela lo, lapu ta mela lo. La mela dak, hello, Cheleng Thepai puke. Budget kan mela ho, 4 crore. Ni ko-an puni eta, ni ke la ni damde ni pulo laso Cheleng Thepai lok budget abang ke. Ai, Cheleng Thepai pen lo. Cheleng Thepai. Mili biri do dak asap la Cheleng Thepai pen aber hedi. Asap mili biri do ke lake langroi lo jo. Langroi means dai lang bisi bonai. Pen ladak kangbop vek alangli lake. La penani alang vansi ladak kebi. Ladak sumpo, neli nangpaklang-ikpo. Nungve make ari chivek et la. Jo. Jo, non la sarlong lo dele. Road to 50,000 celebration dah ho. Oh. Ladak 4K TV show ya. Non neli ke, ma jom hor chine bang selo anta. Non nelitum ke celebration, congratulation and celebration. Come, come, baby, lun kandunnang. Ili seng cheparong lonang. Pudi mo dari. Jo. Congratulation and celebration. Come, come, baby, lun kan lonang. Lake 4K TV paklang nang ya. Non nelitum ke lapusi damthupo. Klim samar keju ya na. KYF. Lake so KYF pu to ya kan dolo. Non neli ke, aku masih ada krok ko. Arung do laso tovar kar. Nang mesen di tovar ke. Oh, dak kardom Taralangso puke MRKYF bibomlo. Nungve ke dak MRKYF ke di arso temang selo, mo Miss KYF ke netum pinso temang selo poi lang nangji. Lasi nungve ke MRKYF, oi pinso tangke kemi kelang nang methang chichin lo mate di, lang dolo. Penap nungve ke Miss KYF poi neli tame non ma ke sarlang mate, kelang mate ho. Yo. Sumar lang mate di. Si Miss kan chiri nangkok Miss KYF along nangve dun. Oh, lapu ta kelanglo. Non lapulo neli damthu ke. Nelitum ke kevang bang thomvet. Pu aphi si dolo yo. Neli paphrang chet. Dak klim sumar atum jui adim lo. Ladak ke waiting shed lo. Oh my God. Dak klim sumar atum jui adim lo. Tame kachilo lo lok lo lo. Lake market lo. Yo, lo kuya. Oh. Market sede ya. Market. Oh, lake Department of School Education, Karbi Anglong Autonomous Council. Amsen laso art design banai bang hedi ya. Lake veterinary department lo. Laso lo pipi api si kedo ma. Non nelitum nangpaklangpo. Oh. Yo, Vuluki Thepo. Lake Vuluki Thepo lo, Vuluki Thepo, Vuluki Thepo. TUT and family. Alanglitum hadak. Longhong. Non nelitum paklangpo. Lake ada friend do pi ya. So bolo hai video. Nalo ta nang hop hai. Iya, lapu ke Karbi market lo. Yo, lahai kejor ang selo lang ni be ke. Neli puna nangpaklangpo. Sinyam na long lo. Langme bik bik yo. Jambrong pen ta langmepikpik lo lahai ke. Tame neli bang ke pu yo. Ai kosi. Kelang tu boy lo si lang. Langmepikpik ya. Balang me udah lah ya. Kola. Kali. Hopu do ko meat market thepik do puke. Ya. Langmepik pikan jo. Lahai ahor abong ano yo, ma, ilitum kenang. Langmepik yo. Tari hemai pulo lahan pu Karbi atum mane. Kelang lo, tari thip to mane. Tari no pa thip mane. Chandrong. Majuni Teron. Information Center along nangkahon aphrang pong si laplo, prapjin pen kevangji aphan than sini lo. Taho kumali ni Majuni Teronpi. Apina namen ke kopi ha, Ronghang sang bo. Yo. Woohoo! Majuni Teronpi ingbotchok. Guys. Nanglitum mo chenap dam kami bonta alu dam ke dam athema lake ilitum Karbi akhei aphu lo, lake nanglitum chinghon nangji lapen man si nangji, lapu si nangtum mo chenap dam kami kita alu dam ri.